23rd August 1984 ni simi TTAADC chengjagwi phaikha. Chini samung wngkha chini hani borokrokni hukumu mukumuno kuchugo tisawi hayungni bwskango sinimung rwnani. Chini kwtal achaisongni bagwi lama kaham swnamwi, borokno rwng kahamni sep rwui, thwngmungni bwkhaktwi kuchugo kasarwi twlangnani. Chini borokrokno sep kaham rwui, sak chukchak khlaiwi, dopha rak rwnani. Thanglai suthani tei sakhamni sep kaham rwnani. Tei obo hai kwbangma samungrokno tangwi kuchugo twlang thangnani bagwi TTAADC songchajakkha. Chwng suruo chini borokrokni bagwi, tai tinini o kwthar salo chwng chini dopha hamkraini bagwi tei waisa swmai tanglai phiro. Hambai.